Tunia hi houbung la Mehting le Passing Chord mandan ina kijil diu hintin. Passing Chord kiti chu ipi ham ti ahile, tekah khat na C a kona hi A minor lut, ilut, kiti le akikah a kimeh pa na ga kijot pa ti ne. Tekah khat na lampi a chu komtong khat um a, komtong khat chu ga kalchotna dinga chu akikah song khat ga kikoi a ga lhopha dinga na, kilhopha ban teng le kiche tabang chu. Song chu kilho hih jongle kiche thei, kiche thei thotho, ahivanga chu song chu ga lhopha, ga jot pa na khat dinga kikoi. Tabanga chu la sahna keyboard na, la mehna Passing Chord kiti chu aga jot pa ti ne na. C a kona F a lut ahilou le, C a kona F a lut ahilou le minor a lut. Akijot pa ti ne. Tekah khat na chu hiche na dinga chu ihet na theina diuva chu, Ka Pathen nangma kom ka ngai je ti a meh diu chu. Ka Pathen chu, a melodic chu iti em ti. E, E, D, C, C, A, A, D, C, E, D, na. Mi, re, do, do, la, la, so, do, ti, re, do. Na chu chord meh diu ta chu. Na, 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 na. La chu, la tahtah chu. Na, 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 na. Na, hitia chu meh thei chu ta le. Jong chu hi a na. Passing chord chu. Ka na, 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 na. Chi minor hung lut chu. Minor ga jotna dinga chu. Chi hi, ipi ngai em ti le. Passing chord na hi minor, C a kona hi minor lutna dinga hi jat tampi kimang thei chu a. Chi A diminished jong man thei, chutah le E7 jong man thei na. Chi E key chu na, a black thum ma a lai pa hi. E a kona chu. Chi E key a, na mecha hi D key hi na hah mai le E7. Dang a chu chu. E, A flat, B, D, D na. So hi E, E7 so. E seh seh man thei chu. Na, E a jong A minor jot pa na dinga kan man thei chu. Chutah le, cha chu E7 jong man thei, chutah le A diminished jong man thei. Hiche le bana chu C a kona F a chena dinga hi, ipi jot pa sah ding ti le C7, C key bana black note thum lah a achaina pa hi. Ile tha le C7 na. C7 jong hithei, E diminished jong hithei na. Kan man thei. Tunia man diu chu. Chutoh, ahilou le. Tua chu, akalna toh, minor lutna isei u, tua G chord lutna dinga na. C a kona, G chord lutna dinga ipi key man diu ham ti le. D key jong man thei sa. Ya. D key chu 7 lau te. 7. D key hi D, F sharp, A, C. Cho C, C hin. Cho C, C hin. D, C, D key a kona hi. C6 a D6, khat na be le 7 na, D7, C key. Cha chu la man deu teng le, ta, ta, ta hi E7 na. Chi D langa jao ahi a chu. Minor. F4. Lai hi aban hi D, G chord a lut di a sana. Na. D chord hung lut masanga chu. Ka Pathen tua transpose 5 a ka koi chu, ajeh chu G chord na hi a chu G chord, G, C a kon a minus 1, 2, 3, 4, 5, minus 5, transpose minus 5 bol le G key ti. Chi G key a minus ka bol 5 ka koi a chu G key chu minus C key a um e o. Ala chu G key ahi a chu G key lai a chu C key a in koi tin, chu chu, mi alhangpi a chu C key hi kithem chu ni ringa lu pen chu ta la alhangpi a mi jousen aha man pen ahi a chu C chord na hin bol tin na. Ta chu C hi a, chi pai ka lah doh a. Chutah le C pa C octave na. G, C, G. Bass lang a na. Chi se se. Ban le E7 minor, F. Chi D7 no. Na, na ti thei e lo le. G7 chu chi G7. G chord na hi 7 chord jong man thei a. Bol ta khat le chu. Lai hi, aban hi, chi C7 kit chu F a lut, aban F a chi di a chu. Na man thei. Na ti kit thei C7 na. Ahilou le diminish, E diminish na. Na bol thei E diminish. Tia hi. Aban hi D chord a lut di a chu na, D7. Chi chu melody, la sese jia, chi kithopi dinga chu harmonize bol na ngai le. C chord chu chi, C chord na hi a chu, C, C, E, G, G le C le E, dang a hi G le C harmonize ka bol a. Na ti thei cha. Chi sang pa hi dang a teni harmonize bol chu. Chi ai pa hi harmonize. Akithopi dinga harmonize. Khat sese hi sanga chu. Ya kithopi. A chord C, G chord na ya chu G chord. A lhung a jong bol thei na. Ti chu hin tin chutah le passing chord chu 6 by 8 beat na hi a. 4 by 4 ho beat ho a hu passing chord lang te chu. Tekah khat chomcha khat ga bol leu hen. What a Friend We Have in Jesus na. Na, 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 G C7 na. Lai hin. C7 a ba, bana F lut na, C7 a ba. Abana D, G chord ei lut ding a chun. Na. Ti chu hi. Tunia i lesson chu chu hin tin. I phatchompi diu tahsan um in. Hichun viewer jousen chunga kipa thu kahin sei in, like nabol diu jeh jong kipa thu kahin sei masan, subscribe jong nabol u te. Ka e.